Helo, shwmai, Steff yma o gwmni sgiliau. Na fi'n siŵr dros wythnos y diwethaf bod chi wedi gwneud digon o ymarferion ffitrwydd, felly ni'n gwneud rhywbeth bach yn wahanol heddi, sesiwn sgiliau, a bydd angen 2 bêl tennis yno chi. Ni'n mynd i wneud 10 ymarfer, a byddwn nhw'n mynd yn fwy caled fel i ni'n symud mlaen. O'r gore? Ni'n mynd i drial pob un 10 gwaith, fel bod ni'n cael bach o ymarfer. Beth ych chi'n cael trafferth arno, bydd angen chi ddod nôl ac ymarfer hwnna mwyn gwella. Nawr dewch ni weld siwt eithi. Yr un cyntaf sydd â ni, ni'n mynd i taflu y 2 bêl lan a dala nhw yr un pryd. O'r gore? Os chi'n gweld e'n rhwydd i fynd fel hyn, allwch chi taflu nhw'n uwch. Okay? Ond fel o'n i'n gweud, bydd pob ymarfer yn mynd yn anoddach. Felly, yr un cyntaf ni'n mynd i wneud, fel o'n i'n gweud, taflu a dal gyda y 2 bêl. Ni'n cyrraedd 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Os chi'n cwmpo nhw, sdim ots o gwbl. Cariwch mlaen. 7, 8, 9, 10. Da iawn. Yr un nesaf. Gwmwys rhywun peth, ond ni eisiau bod y peli yn croesi. Felly, chi'n dal gyda'r llaw gwrth-erbyn. Okay? So, 10 arall o'r rheina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, just about, 7, 8, 'nes i rial mes o hwnna, 8, 9, 10. Falle bod rhain o'ch chi wedi sefyddoli barod, mae hwn yn gweithio ar eich cymhelliad chi, hand-eye coordination. Yr un nesaf. Barod, chi'n mynd i bownso'r bêl, troi a dale. Felly mae sef bod chi'n troi 360 gradd, 360 degrees. Felly, bownso, troi, dal. Bownso, troi, dal. Os yw 2 lawr i rwydd, allwch chi fynd i 1 llaw. Oedden ni'n gallu troi ffordd arall. Sa'i mor gyffyrddus yn mynd ffordd arall. Fel chi'n gallu gweld. Okay. Allwch chi gario ymlaen i 10 os chi'n moyn, fi'n teimlo bach yn dizzy, bach yn enach na chi, felly fi'n mynd i stopo fyna. Nôl i'r 2 bêl. Fi eisiau chi rhoi'r 2 bêl yn un llaw. Ni'n mynd i wneud 5 ar un llaw, 5 ar y llall. 2 bêl yn un llaw. Ni'n mynd i bownsio nhw a trial dal nhw un llaw yr un. O'r gore? Iawn? 3, 4, 5. Llaw arall. Nawr, mae llaw chwith fi ddim mor gryf a'n dde fi. Fi ddim yn ymarfer lot o pethau gyda'r llaw chwith. Ond mae'n bwysig bo ni fel bod ni yr un cryfderau ar y 2 ochr. Felly, dewch ni weld siwr eith hwn. 2, 3, 4, 5. Dim mor ffwl. O'n i'n disgwyl gwaith. Nawr yr un nesaf sydd â ni. Pan i chi wedi bod yn jyglo o'r blaen, bydd rhai o'ch chi falle, yn enwedig rhai o rai ifanca, wedi bod yn gyfarwydd â wneud hyn. Nawr dim rili jyglo yw hwnna. Okay? Be ni'n mynd i trial wneud nawr yw, tebyg i fel wnaethon ni ar y dechrau, o'n i'n mynd i taflu un lan, wedyn y llall a dal nhw. Okay? Taflu, taflu, dal, dal. Taflu, taflu, dal, dal. Felly, fel wnaethon ni reit ar y dechrau, o'n i'n taflu nhw yr un pryd. Tro hyn, taflu, taflu, dal, dal. Iawn? Bydd rhain o'ch chi wedi ymarfer wneud hwn, fi'n siŵr pan i chi'n cael ymarferion jyglo. Falle bydd e'n newydd i rhai eraill. Ond chi'n taflu un, taflu'r llall, dal nhw. Iawn? Os ni'n edrych arno fe fel 2 bêl ar wahân, mae hwnna yn mynd i fyna, a mae hon yn mynd i fyna. Na gyd yw e. Taflu, taflu, dal, dal. Taflu, taflu, dal, dal.
taflu, taflu, dal, dal. So mis chi'n twlu nhw rhy uchel a rhy bell, neu chi'n dechrau chaso nhw. Okay? Just o flaen y chi wyna. Na, fi'n siŵr bod ni wedi gwneud 10 erbyn hyn. Yr un nesaf, bach fwy anodd. Pan fyddwch chi'n symud mlaen, falle i jyglo gyda 3 pel, falle bod rhaid nhw chi'n mynd mlaen i jyglo gyda 4 pel, creu dda i byth y safon na. Ond, mae sef bod chi'n gallu taflu 2 bel a dal nhw gyda 1 llaw. So, taflu, taflu, dal, dal. Just fel o'n i'n neud gyda'r 2, o'n nawr gyda 1. Taflu, taflu, dal, dal. Sa'n teimlo'n rhy gyffyrddus, fi'n gallu dal y bel, ond mae'r llyged yn mynd bach o bob man. Ar ôl i chi gael ymarfer bach yn taflu a taflu, ydych chi'n gallu dechrau linko mwy ohonyn nhw. Dim yn edrych yn rhy gyffyrddus ma. Fel chi'n gallu gweld, mwyaf chi'n ymarfer, mwyaf rhwydd bydd e'n dod. Nawr mae'r sport yn dechrau, llaw chwyth. Taflu, taflu, dal, dal. Cofiwch y basics. Taflu, taflu, dal, dal. Fi ddim yn symud, fi ddim yn chaso'r bel, fi'n trial taflu fe o mlaen i. Taflu, taflu, dal, dal. Nawr achos ta'r llaw gwan yw hwn, does dim isych chi becso gormod yn beth i linco nhw, ond yn amlwg, ni moyn gwella, ni moyn pwysio mlaen, ni moyn herio'n gilydd, felly, ni'n mynd i drial e. Iawn? Just stick at the basics. Taflu, taflu, dal, dal. Oops. Llaw yn gywir. A mwyaf chi'n ymarfer, mae fe'n dod yn eitha rhwydd. Okay? So, fi'n gwybod bydd yna newid i rhain o chi. Ymarfer, ymarfer, byddwch chi'n gwella'n gloi. Nawr te, mae gyda ni 2 fach i fynd. Yr un nesa. 2 law, 2 bel. Chi'n mynd i bownsio nhw a trial dal nhw. Okay? Oops, dechrau da. O. Iawn, canolbwyntio, mes i fel bod fi'n canolbwyntio nawr hefyd. Chi'n trial cadw llyged ar y 2 bel. Nawr to, fel chi'n gallu gweld, o'n i ddim wedi dechrau rhy dda. Ond nawr bod fi'n canolbwyntio, ymarfer bach yn fwy, mae pethau'n dod yn rhwyddach. A'r un olaf sydd da ni yw bownsio y 2 bel, ond ni'n trial dal nhw fel hyn. So, ni newydd wneud hyn. Ni'n mynd i bownsio a trial dal 2 law wedi croesi. Iawn, tri ni to. Okay. Cwpl bach arall. Un bach arall. Benni gyda'i da, gobeithio. Come on. Yay. Oce, nawr bydd rhai o'r rheina yn dod yn eitha rhwydd i chi. Bydd rheina nhw, just fel fi, bydd eisiau bach fwy o ymarfer gyda nhw. Ond, da iawn chi. O, gobeithio bod chi, a fi just i ôl set bach fan hyn yn gloi. Gobeithio bod chi wedi elwa rhywfaint o'r sesiwn na. Nawr, fel o'n i'n gweud ar y dechrau, enw fi yw Steff, a fi wedi ymddiddori gyda chwaraeon o bob math. Ers o'n i'n grwt ifanc i gweud y gwir, es i'r ysgol a o'n i'n ffodus iawn o gael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond o'n i ddim rili wedi sylweddoli pa mor lwcus o'n i bod fi'n gallu siarad Cymraeg, tan bod fi tua 19, tan o'n i biti 18. Nawr, o'n i'n lwcus, ges i newis i chwarae Gymru dan 18, tîm pêl-drod. A o garfan o 18, dim ond 3 o'n i oedd yn gallu siarad Cymraeg. A lot o'r boes Saesneg, neu boes oedd yn siarad Saesneg o'n nhw'n Gymru, wedi mynd i ysgolion Saesneg. A o'n nhw'n gweud, oh boys, you're so lucky you can speak Welsh. All I can say is, rwy'n hoffi coffi. A na tro cyntaf i sylweddoli, ni'n really lwcus bod ni'n gallu siarad Cymraeg a Saesneg.
A na tro cyntaf i fi ddechrau meddwl y bit i fe. Is i mlaen wedyn i'r coleg, a bues i'n ffodus unwaith to o cael tywys athletraig ddall. Nawr oedd Tracy Hinton, mae'n dod o Gaerdydd, a pan oedd hi'n yn groten fach, pan oedd hi'n blentyn bach, cafodd hi cancer yn ei llyged i, a oedd e'n meddwl bod hi wedi bod yn ddall ers ni. Felly oedd hi'n hollol ddall, totally blind. Ond oedd hi'n dwlu ar chwaraeon, oedd hi'n dwlu ar rhedeg, a nath y ffaith bod hi'n ddall dim rhwystroi, nath e ddim dal i nôl yn dim byd. A ath hi mlaen i fod yn athletraig rhyngwladol, a oedd hi'n rhedeg i Gymru ac i Bryden am 20 mlynedd. A fi oedd hi thywysydd hi, felly o'n i'n gaid rynnyr iddi. Felly swydd fi oedd rhedeg drws nesaf iddi. Felly oedd rhaff yn cael ei glymu o gwmpas llaw chwith fi, a wedyn oedd yr un llaw yn cael ei glymu, llaw dde Tracy yn cael ei glymu, felly oedd y ddoi llaw hyn, os chi'n dychmygu bod Tracy fan hyn, oedd y ddoi law wedi cael ei cysylltu, bach fel ras tair coes, ond yn amlwg, y dwylo oedd wedi cysylltu dim y coesau, felly o'n i'n goffod ymarfer gyda ddi yn gyson pob dydd, a o'n i hefyd yn cystadlu gyda ddi pan oedd hi'n mynd bant i gystadlaethau gwahanol. A buon ni'n lwcus iawn, rhedon ni yn gemau Paralympaidd yn Athens, Beijing a Llundain. A ni'n siŵr falle bod rhain o'ch chi'n cofio'r gemau diwetha, oedd yn Rio. Ac yn anffodus, mae'r gemau Olympaidd leni nawr a'r gemau Paralympaidd. Gemau Paralympaidd ar gyfer athletwyr sydd â anableddau, so falle bod nhw mewn caderolwyn, neu falle bod nhw wedi colli braich, colli coes, colli golwg enghraifft, a mae'r gemau yma'n digwydd wythnos ar ôl y gemau Olympaidd. Felly fel ni'n gweud, lwcus iawn bod fi wedi cael cystadlu mewn 3 ohonyn nhw. Dim gemau Tokyo i gael leni, ond yn amlwg byddan nhw'n nôl blwyddyn nesaf. Na'r unwaith to, o'n i'n rhedeg gyda Tracy, a o'n i'n cymryd bant o gwmpas y byd i deithio gyda ddi, a pobl yn gofyn i ni, where are you from? Achos o'n nhw'n clywed bod ni yn siarad Saesneg, ond falle bod ni mas yn ymarfer yn Portugal, neu falle bod ni mas yn gemau China, enghraifft. Ond y Tracy a fi wastad yn gweud, well, we're representing Britain, Team GB, but we're actually from Wales. I've heard of Wales. A o'n nhw'n gofyn wedyn, can you speak the language? I was, well, yes, I can. A o'n nhw'n gofyn i ni weid rhyw frawddegau bach, a o'n nhw'n gweithio ni wedyn pa mor lwcus o'n i, you're so lucky. You've got a language that only you can speak. You've got a really cool flag and a really good language. Keep speaking it. Look after it. Felly unwaith to, o'n i'n meddwl, bod fi wedi siarad Cymraeg trwy mywyd i gyd, mae pobl o gwledydd eraill nawr, dim ond pobl o Gymru, pobl o gwledydd eraill yn gweud wrthon ni pa mor lwcus i ni bod gyda ni'r iaith Gymraeg. Felly, oedd hwnna to yn atgoffa fi, pa mor lwcus a ffodus i ni bod yn amlwg mae 'da ni flag cool i gael, ond hefyd mae iaith ni'n really cool hefyd. Y trydydd peth, ar ôl i fi orffen yn y coleg, fues i'n athro am 10 mlynedd, athro ysgol gynradd yn ysgol Dewi Sant yn Llanelli, a gorffennes i ddysgu 4 mlynedd nôl i sefydlu cwmni sgiliau. Nawr mae sgiliau'n gweithio gyda ysgolion cynradd, yn dysgu addysg gorfforol, yn dysgu chwaraeon, o gwmpas ysgolion gorllewin Cymru. A mae'r ffaith bod fi'n gallu siarad Cymraeg yn meddwl bod fi'n gallu dysgu mewn ysgolion Cymraeg a Saesneg, sy'n meddwl bod sgiliau yn gallu bod yn brysur yn addysgu plant Cymraeg a phlant Saesneg. Felly, mae wedi bod yn rhan bwysig o y mywyd i ers o'n i'n ifanc. Falle bod fi ddim yn sylweddoli pa mor lwcus o'n i tan bod fi yn bwrw falle 17, 18 i ddechrau, a pobl yn dechrau wedyn gweud wrthon ni pa mor lwcus o'n i. A does dim byd yn well na fi, na clywed boes rygbi Cymru, boes pêl-drod Cymru, merched rygbi Cymru. Nawr i chi'n really lwcus, sa'n gallu meddwl am lot o ysgolion tebyg i chi. Mae gyda chi Ben Davies sydd â cysylltiadau agos ofnadw wedi bod i Ystalyfera, a mae fe wedi bod chwarae yn yr Euros 2016, o'n i mas na yn Paris, yn gwylio nhw. Arwr Cymru, a'n gallu siarad Cymraeg, pa mor cool yw hwnna. A wedyn, mae ydych chi Sioned Harris, capten rygbi Cymru, a mae hi'n gallu siarad Cymraeg.
fi'n meddwl bod chi fel ysgol yn arbennig o lwcus ar hyn o bryd bod gyda chi arwyr Cymru a mae dan nhw cysylltiadau agos ofnadw a chi. Felly, mae dyn ni'r iaith, mae sy'n ni edrych ar ôl e, ond yn fwy na ni, joiwch e. Yn iaith ni yw e, a mae eisiau bod ni'n falch ohono fe ac yn siarad e. Na de, gobeithio, pan fydd pethau bach fwy normal yn mis Medi, falle lle ddod lawr i weid helo a gallu arwen chi trwy rhai sesiynau chwaraeon trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond, tan ni, drwch eich rôl eich hunain a hwyl am y tro. Tara!